Jotono lamsuko ani channel o joto naitongnaI takhuktai bubuk song ani mare kiching song ang first time ballroom knock tangai tongo belai kena first time tangmani ba rengtutei ringyatutei khlai tangsamani derazak kwang manangai mana first time tangmani bagai naitongdi niro terek ani je tangmani no hunoknai terek no rengyatatei na tangjaka paisogya kho cheng tongo asuk jora sok phaikya tak bolongo warok tangwi akoi waban tangwi tabo asuk khai tongo waban klok soya kho tei kong ni singma tanai kho yang mo khayani sakani samung tongkho phaklai rok ruwa phaklai koldong taboni chimikhena hai kasa phiwi sasa rest naka rest namani pore tabo haini hai twirok nongoi bad baki tongkho samung kwbang mano ani bagui bono tangphinani bagui kasai tangphika aro bera map nawi tangsoi tongo tangsobaika hingke bono aro yang uklogo je dari khe roma hai kheno yang digibo ro nangphiui tongo bahai kheno kwbangma tangjaknai tongkho tangwi bono yang uklog ni haikhe yang ni bai baksa khlaiui no ayangbo roano nangphionai ani bagui bono no tabo khai tongo terek tangwi khawi tongo ang omono tangani bagui belai kostoma khaikha boni swkangni video rok hingkhe ang norokno phunukmanliya bolongo thangfru ang video khaimaliya ba ayang ganao no chini non ganao no kaisa bolong tongo rubber bagan ganao aro wathai bo tongo waban bo tongo ke waban bo ang kong bwrwi kong ba hontoi ma tangkha aro chusoni no bo ang kong thane tangma tangkha hingke wathai hingkheno kisa bolong kuthuk rere no aro thangui wathai bo haino 40 khan wathai 40 bokong tangwi toipaijak hingke bono no aro tabok nugui tongmani no robaikha motamuti hingke waban bo haino kloksogya teisa tana nang tongkho tei kong ni swrok nangnaikho hingke pura wngyakhoni bagui naithokya kho wngwi tongo terek pura wngthangnai terek samung khai hongphano ba belai no lengoi samung khaimani matroi no lengmungle tongo haisa logeo lengphano samung chakha hingke je uansogui je samung khaimani abo success wngkha hingkele lengphano pogui thango haise ani bagui samung khaina nango samung khaima jagao lengmung bo tongo tongthokmung bo tongo belai khasrangmani bo tongo chini khlaima no chong charwi mankha hingkhe ani bagui chong samung rok no tangui no ma tongnai je thaiyasak kogo no tongo seler khe chai no tongdi srang khe se chadi hinui ani bagui chong srang thai tongo chini langma o chong samung no je mansak jora khai no chong je chini rangma choyasak rangma thakyasak chong samung no khai mathang thai khlaio ani bagui jotono no kopokjao janja joto janja talent tongo
Janja talent no samung phanangnani bagui ang to aswngni talent to kwrwi haifano nok ni kisa masa nukhung khamani bagui nukhugo je nangmani ball rok no watui jora rogo rungui naraknani nango haiyangkhe chwng maimai sungthani o kebeng mung phainai ball kisi wngnai ani bagui watui jora ni bagui tabuk tangui naraknani bagui saktharui ma tongkha watui foro khe ball kwran bai maimai sungronani bagui ani bubra bai kwreng no ani bagui joto no chwla rok tangui no jani ja nok borok no tangui no roi tongbai na khe first time ang to tangmani ba ani chaya chuya tongnai comment box o ni rok chao de chaya de sabaijadi. Tangui no masuk muitu mankha Bwkhali soya nungbai hachal tongna Tangui no masuk muitu mankha Bwkhali soya nungbai hachal tongna Shrap sani bagui fano kangna muchungya Shrap sani bagui fano kangna soiliya Bwkha no marwui rwbaikha hamjango Kuphulung nini bagui Lachima kirima yakarei Faisukha sangsarni raidano bebak sbayo Shrap sani bagui fano kangna muchungya Shrap sani bagui fano kangna soiliya Khachu muchu ngo okhafa kirima phayo nini bagui Ding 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 Khachu muchu nungta angdi nini no tongnai ani khachu Paithago naitongnai joto takhok tei bukhuk sok no hambai Shrap tongmai khe sani nai tani bagui rok subai fano tongjani.